បងប្អូនសូមស្វាគមន៍មកកាន់ D&E Family Channel. Hello everyone, welcome to D&E Family Channel. ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនអំពីរបៀបធ្វើអាហារពេលព្រឹកដែលប្រើជាពងទាហើយនិង tortilla របៀបធ្វើនេះគឺងាយស្រួលមែនទែនចា Today I would like to show you a quick and easy breakfast that using egg and tortilla. គ្រឿងផ្សំមានដូចជាពងទាចំនួន2គ្រាប់ We need 2 eggs, tortilla, cheese, ទឹក salsa, salt, អំបិល ម្រេចខ្មៅ and black pepper.ដាក់អំបិលបន្តិច Put a little bit of salt. ម្រេចបន្តិច A little bit of black pepper.បន្ទាប់មកយើងនឹងនៅក្នុងខ្ទះមួយនេះយើងនឹងដាក់ប្រេងឆាចំនួន1ស្លាបព្រាកាហ្វេ In this pan we turn on the medium heat and put 1 teaspoon of cooking oil.បន្ទាប់មកយើងនឹងចាក់ពងទាយើងចូលក្នុងខ្ទះមួយនេះ After that we gonna pour in our egg into this frying pan.បន្ទាប់ពីពងទាយើងចាក់ចូលបានមួយសន្ទុះក្រោយមកយើងនឹងដាក់ cheese ចំនួន2ស្លាបព្រាបាយចូលនៅក្នុងខ្ទះយើង We gonna put 2 tablespoons of cheese, shredding cheese. How you នឹងយក tortilla យកមកដាក់នៅលើពងទាយើង and then we put our tortilla on top the egg.បន្ទាប់មកយើងនឹងប្រែពងទាហើយនឹង tortilla យើងនឹងទៅផ្នែកម្ខាងទៀត and then we turn it to the other side. បន្
ទាប់មកប្រែហើយបន្ទាប់ពីប្រែរួចហើយយើងនឹងដាក់ cheese ចំនួន2ស្លាបព្រាបាយចូលនៅក្នុងពងទាយើងនៅផ្នែកម្ខាងទៀត Put another 2 tablespoons of shredding cheese. Rồi dươngយក tortilla មួយបន្ទះទៀតយកមកដាក់ពីលើពងទា and then put another tortilla on top of the egg. Dương ចំអិនប្រហែលជា30វិនាទី and cook about 30 seconds. បន្ទាប់មកយើងនឹងប្រែទៅម្ខាងទៀត After that we're going to turn to the other side to make it crispy.ហើយយើងញ៉ាំជាមួយទឹក sauce នេះ and we eat with this salsa sauce. Okay សង្ឃឹមថាបងប្អូនពេញចិត្តនៅវីដេអូមួយនេះនៅការបង្ហាញជូនអំពីរបៀបធ្វើអាហារពេលព្រឹកដោយមានភាពងាយស្រួលហើយនឹងរហ័សមែនទែនចា៎ សូមបងប្អូនសាកល្បងធ្វើនៅផ្ទះចា៎ Okay, I hope you guys like the breakfast that I show you is quick and easy to make. Hope you guys try it at home. សូមអរគុណបងប្អូននៅការតាមដានទស្សនាវីដេអូធ្វើម្ហូបអាហារពេលព្រឹក សូមបងប្អូនជួយចុច like, subscribe និង share នៅ channel D&E Family. Thanks everyone for spending your time watching our video, and please click like, share and subscribe to our D&E Family channel. Thank you.